Azul fell-akent, sslam ameqqran ad kent-nceggeɛ syagi si temdint n Tizi Uzzu, ɣur-kent Kahina ar usawaḍ, di tedwilt-agi-nneɣ usewwi, di la chaîne-agi-nneɣ n Ǧerǧer Cuisine, tidak i ɣ-d-ijamaɛen yid-kent, que ce soit tisetmatin i yellan dagi di tmurt en Algérie, neɣ tiɣribin i yellan akkin i lebḥer. Ttmenniɣ timlilit-agi d tidak i ɣ-d-yettarran akka ciṭuḥ lferḥ s ulawen-nteɣ, ɣ-d-yettarran akka ciṭuḥ usirem. Ma d tisetmatin i d-ikecmen yakan ar ɣur-neɣ, tfamilt-agi-nneɣ, ad kent-iniɣ merḥba yes-kent, ṣuf yes-kent, ttmenniɣ timlilit lferḥ, timlilit lxir, ad tesfaydimt, wa d-nesfaydi jmaɛin pugranta. Akka tettwalimt, ad nkemmel di la série n lgaṭu n lɛid, ad nexdem lehlilat, lehlilat s lcukula, s tgad umuriɣ, ḥelwet ṭṭurk, neɣ ccamiya s daxel. C'est un gâteau i isehlen mliḥ, yeɛni le but, tiyessetmatin, nekk kent-nniɣ, surtout tiḥeffaḍin, neɣ même tidak yessnen yakan takuzit, ce n'est vraiment pas un problème, neɣ mačči d ugur ameqqran, ameqqran. Bɣiɣ ad kent-iniɣ d akkenni, vous n'êtes pas obligé ad tḥefḍemt aṭas les pâtes. Ad tḥefḍemt yiwet, tura am tagi ad nexdem ass-agi, c'est la même pâte akked lgaṭu-agi. C'est la même pâte swayes ara nexdem agaṭu-agi n wass-agi. Ihi, tebɛemt-iyi-d mliḥ, takuzit d ayen isehlen, ur ilaq ara kan ad tfikrumt neɣ ad tagademt. Ha, ihi, tamuɣli igerrzen. Akka kent-id-nniɣ, la pâte, c'est la même. Nitni swayes nexdem lsablé-nni iɛeddan akkenni. Ḥelwet ṭṭurk neɣ ccamiya. Voilà, ddmemt-d akkagi ata une boule de pâte. Ma tebɣamt ad tweznemt, xedmemt 30 grammes, ma tebɣamt-tent meqqret ciṭuḥ, neɣ xedmemt 25 grammes. Ldimt-tt akka au milieu, ḥcimt-tt s ḥelwet ṭṭurk neɣ ccamiya, kul yiwen amek i s-yeqqar. Atat, akka tettwalimt akka. Tɣelqemt-tt-id akken ur tetteffeɣ ara ma teb. Tfehmemt-d mliḥ, normalement l'image elle est claire. Voilà, de cette façon, xedmemt-tt-id akkagi sous forme de lune. Voilà, c'est un gâteau très facile, très bon. Déjà, ma tidak i d-yessin le sablé-nni, neɣ ad teẓremt le goût-ines avec le Nescafé, ça donne un goût vraiment d ayen izaden, i iẓiden mliḥ. Alors là, ma s-terremt ḥelwet ṭṭurk, s-terremt un ganache, neɣ s-terremt le chocolat akka sufella, c'est du top. Voilà, amek i kent-id-nniɣ, kif mi tebda tedwilt-agi, neɣ kent-id-cuisiner, neɣ asewwi, d ayen isehlen mliḥ. Parfois, teẓramt, ilaq ad tiliḍ artiste. Am nekkini, j'ai toujours ma ssewwayeɣ, j'ai toujours des retouches personnelles, toujours rnuɣ-d lḥaǧa akkagi, tajdid, ad teffeɣ ciṭuḥ s l'ordinaire, ama la pâte-agi, la pâte-ines aṣliya akken qqaren, ur tesɛi ara le Nescafé, rniɣ-as-t-id, c'est un arôme, nettarra-yas la vanille que d'habitude, rniɣ-as le Nescafé, yeffeɣ-d d ayen izaden. Akka tura ma s-ternumt, s-terramt lḥelwet ṭṭurk-agi s daxel, amnemt-iyi tiyessetmatin, wellah ma tessyamt-tt-id ma tendemmemt. Akka kent-d-nniɣ di tedwilt iɛeddan, ayen akk kent-mmaleɣ yetteffeɣ-d seg wul ar wul. Kunemti tefkamt-iyi la confiance, tkecmemt-d ar la chaîne, c'est pas pour rien. Armi tefkamt confiance, armi twalamt, tebɣamt ad tḥefḍemt, twalamt, ahat tfehmemt belli ayen i d-nettak zeddig. Nekkini daɣenni, ma parole d'honneur, ayen akk ad d-iɛeddin akka di tedwilt-agi, d ayen yelhan, d ayen i yettryusin. Ha-t-an ihi mi wwant. C'est parti de 150, 160 degrés, mi wwant swadda, ceɛlemt-as kan ciṭuḥ sufella, akken ad tekkaw. Xas ad tceqqeq akkagi ma s-tceɛlemt sufella, normal, ad tɣum s lcukula-nni, d tiwwit ikecmen ar daxel, d ayen yelhan, au contraire, akken ur tettɛejjin ara. Tura ad sefsiɣ-d lcukula weḥd-s, ur sɛiɣ d acu s-rniɣ. Sɛiɣ des petites perles-agi argentées, d timecṭuṭaḥ. Et le chocolat vermicelle. C'est l'étape la plus facile. Dagi d lcukula i k-d-nniɣ weḥd-s di lbama, i tt-xedmeɣ, i tt-id-ssefsiɣ. D acu tesɛamt ad txedmemt? Juste tremper le chocolat-nni, pardon, le gâteau di le chocolat. Dɣa gar-akent d yiman-nkent, est-ce que tewɛer la recette-agi, neɣ est-ce que tewɛer ad txedmemt agaṭu-agi? Gar-akent d yiman-nkent, un témoignage. Ata. Ur tettumt ara, akka i kent-nniɣ, partagemt le lien de la chaîne, lien de la recette, akken tiyessetmatin akk ad sfaydint, ncallah, akken qqaren, fi mizan ḥasanatkum. Irkel ad ḥefḍent, irkel ad issinent, akka am kunemti, am tiyaḍ akk nniḍnin, ddeɛwa lxir daɣen. Tura nekk kiki, mi s-rriɣ, mi d-zeyneɣ sufella, ma s-rriɣ le vermicelle-nni au chocolat, neɣ les perles-nni argentées, ad tt-rreɣ frigidaire, neɣ smisu frigo, i wakken ad tekkaw s lemɣawla. Teẓramt belli yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal, bɣiɣ akken ad kent-dduɣ di lebɣi uqbel ad akken ad tḥefḍemt, ur tettgemt ara aɣbel, ad d-tgemt. Ataya. Ça donne envie de manger, ça donne envie de la préparer maintenant. Et entre parenthèses, j'ai invité une amie s axxam, xedmeɣ-as-tt-id. Elle a adoré. Ttmenniɣ ad tt-id-tjerrbemt ula d kunemti, ad kent-tenǧeḥ, ad tt-id-txedmemt lɛid-agi, ad tferḥemt, ad tesferḥemt iɛeggalen-nkent yis, surtout axxam yesɛan arrac, yeɛni ils vont aimer, ils vont adorer comme les miens. Ad kent-iḥrez Rebbi, tasa-nkent, ad kent-iḥrez Rebbi kra n win ɛzizen fell-akent. Ad kent-ttmenniɣ ayen yelhan, ttmenniɣ-akent teɣzi n leɛmer. Ihi tura nekk ad kent-iniɣ, ma yella teɛjeb-ikent la recette-agi, abonnez-vous à la chaîne, et faites j'aime aussi et partagez. Bon, ad kent-ǧǧeɣ di lehna d lxir. Ar tufat ma yebɣa uḥnin. Tḥadremt iman-nkent.